šanse, da zdaj to spustim. Samo leč gre, ko gremo. Čez bi rada videla še na svetlobi, ne? Ja. Ne znam, ko zgleda. Lej, tak visoke. Ona mislila, da je temen. A če je temen? Temno pol... Ja, viš, da je rjav? Temno poltma. Pa da temno polta zgodica. Pač ni temno polta oseba, ampak bolj zarjavel je. Iza? Daj zbud se. Šiht imamo čez 1 uro. Ida. Sorry, probala sem se zbuditi, nisem mogla, štela da alarme sem imela, vse sem ugasnila. Sorry. Okay. 4 alarme si imela? Ja. To sem vse razbrala iz tega tvojega govora. Nisem se mogla zbuditi. Nisem se mogla zbuditi. Ok, dihaj. Ne celih šov. Ok. Jaz sem konec. Čik. Našla sem tvoje pismo. Kakšno pismo? Kakšno pismo? Od akademije. To ni nič, okej? Ida... Ti se... Res, a lahko ti do konca sluhaš pač to, grem jaz film zbrati. Was it love that we shared when we
na po fucking PowerPointu in veš, da če Aj samo padel. Kaj mi daš primere na PowerPointu? Pač jaz sem to zabila to, ti dej. Po temu, ne? Mi dva nameravamo, kaj ni? Čisto iskreno, še. Pušča se pri PowerPointu za umisvedi. Jaz sem se učila po temu PowerPointu, ampak to model pač ni bilo. Pa se žgal. Ampak to dela samo s tabo. Na zadnje, ko sem probala, mi ni delo. A ja? Super. Kendi. Pa če je veš ta izpit? To bilo? Ja? Kaj pa ta? Ja, pri meni so moji, tako da kar dvomim, da bi lahko šli. Ja, Menžela gremo, ampak Ja? nimam avto, zato rabimo iti bolj. Nimaš zbolto. Ampak ti častiš. Ti častiš? Ja. Častiš mi bolj, tako ti Ja. veš, kako to zveni. Pa na easy, daj. Zdaj bava, da smo fuck off! Ma fuck off, ujebeno, pa do 200 ptica gremo dol. Pizdu mater, se boste vi zdaj bava, da smo fuck off! jebi se. Po pizdu mater, po pupite se pizati mater! Oh, fuck. Tisa, jaz ne vem, kaj je tam dogajalo. Fuck, Ida. Bom fucking pogrešala to, kot se ne bo več. Pa dobro, nikamor ne grem, kaj? Oh, fuck. Spakirala sem ti kufer. Sorry, kaj se mi? Vlak spelje jutri zvečer. Tell you I'm trying when there's nothing left here to try for. Well, I can't be the one to keep holding you back. If there's something you're missing, then go right ahead. I'll be long gone. Thanks for the songs, guess it's time to wake up from this trip we've been on. So long, farewell. This is the end, and I'll always remember you just like a friend. And the Ne, nekaj me zanima. Naj tukaj greva, lahko. Nekaj me zanima. A lahko, če nekaj želim povedati, ne treba
could eat that girl for lunch. As she dances on my tongue, tastes like she might be the one. And I could never get enough. I could buy her so much stuff. It's a craving, not a crush. Call me when you're there. I said I bought you something rare, and I left it under Claire. So now she's coming up the stairs. So I'm pulling up a chair and I'm pulling up my hair. Baby, I think you were made for me. Somebody write down the recipe. Been trying hard not to overeat. You're just so sweet. I wanna shower for you like you want. Guys, that's amazing.